Noswaith dda drigolion cysawd yr hael a'n cyfeillion ymhellach I ffwrdd. Y gofod sydd yma yn siarad â'i thrigolion. I berchenog y llong ofod ar rhif cofrestru AT 7349 XOH. Gofynir I chi ei symud tŵt sweet, mae'n ymyrryd a lloeren ar sylwi. Diolch! Sut yn y byd wyt ti fod I dyfu fyny pan fod popeth o dy gwmpas di'n cwympo'n ddarnau? Dyna'r cwestiwn mawr I Pwdin Evans, sydd wedi cael llond bol ar ei rieni a'i lys rieni gwallgo, a phopeth arall sydd gan berson ifanc I boeni amdano'n y byd. Mae'n ei heglu hi ar antur epig i'r gofod I chwilio am atebion ac am ei gyfnither goll PETULA. Eich sylw, y gofod sydd yma eto. Mae rhyw lembo wedi bod yn gosod posteri yn eisiau ar y craterau lleol yn dweud yn eisiau PETULA. Byddai'n syniad da I bwy bynnag sy'n gyfrifol am hyn brynu rhywfaint o le hysbysebu. Diolch yn fawr. Mae National Theatr Wales, Theatr Genedlaethol Cymru ac August o 12 yn uno I ddod â chynhyrchiad newydd sbon o ddrama anhygoel Fabrice Melchiot. Wedi'i chyfarwyddo gan Matilde Lopez a'r sgript amlieithog gan Daf James yn gyfuniad difyr o'r Gymraeg, Saesneg a rhywfaint o Ffrangeg. Bydd PETULA yn teithio theatrau ledled Cymru y Gwanwyn hwn. Bydd perfformiad disgrifiad clywedol gan Iowan Gwyn yn Gymraeg yn Theatr Sherman yng Nghaerdydd ar ddydd Gwener, 19 o Fawrth. Bydd capsiynau ym mhob sioe hefyd yn ogystal â pherfformiadau BSL yn y Sherman ar ddydd Mercher 15 o Fawrth a Pontio ym Mangor ar ddydd Gwener, Mawrth y 15. Am ddyddiadau'r daith ac I archebu eich tocynnau, ewch i'r wefan petula.cymru. Os oes gennych unrhyw gwestiynau, ffoniwch Pete ar 029 2035 3075. Hynny ydy 029 2035 3075. Ymunwch â ni y Gwanwyn hwn ar gyfer PETULA, antur soreal yn wahanol I unrhyw beth rwy ti wedi brofi o'r blaen. Mae wir allan o'r bydysawd hwn. Yn llythrenol. Yn llythrenol? O'ch chi'n deall? Allan o'r bydysawd hwn. Yn llythrenol.